Tere! Mina siin. Minu nimi on Matvei, olen 11. klassi õpilane. Isa suri ära, kui mina vennaga olime veel väiksed. Emal on raske meid kasvatada, meil ei ole palju raha. Tahaks aidata oma peret. Tihti satun oma maailma, kus ma unistan kallidest autotest ja suurest majast. Aga selleks on vaja palju, palju raha. Ma olen palju mõelnud, kust ma saan nii palju raha teenida. Oli mõte õppida koolis ja pärast töötada väikses toas ja saada 800 eurot kuus, aga see ei ole väga äge. Oli ka teine variant, mida ma valisin. Vot see lugu pööras minu elu. Ei oleks võinud arvata, millega see võib lõppeda. Ma mässisin ebaseaduslikke ainete äärisse. See on minu esimene tellimus. Minus sai äge kuller. Selleks, et saada kulleriks, pidin kaasa võtma 150 või 200 grammise kogusse. Tšau, poja! Jaa, kuule, kõik on korras. Jalutan sõpraga ja... Kõik on hästi, õppisin juba. Pidin kaasa võtma 150 või 200 grammise kogusse, mis oli peidetud rattu, ning siis jagama grammi vahel laia mööda linna. Kullid teenivad 100-700 eurot päevas. Ma valjustan doosi ette ja saadan täpsemalt fotokoordinaadid dispetserile. Häda on vaid selles, et kullid ei ela kuigi aua. Aga see mind ei segand. Ja väga lihtsalt sisenesin uue rolli. Minu aktsiinid tõusid lakke. Minu arvele hakkas raha laekuma. Asi läks edasi, sain raha ja mitte vähe. Minu pere ei tundnud enam mitte mingist puudust. Ma hakkasin eputama. Kantsin kalleid firma riideid. Me istusin ägedes klubides. Sõin parimates restaurantides. Elu lõi pähe. Pärast juhtus ka see. Ma proovisin narkootikume. See oli minu suurem viga. Ma ei tunnud rohkem midagi. Kogu maailm muutus ümber ringi. Mingil hetkel ma ei saanud aru enam, mida teen ja mis toimub minu ümber. Siis hakkasin rikkuma maafia reegleid, kuna jagasin doose keelatuid kohtades. See pärast visati mind klubist välja ja juba õues kaotasin teadust. Ärkasin juba haiglas, kus kohe jooksin ära. Läksin õue ja sellel hetkel tuli politsei. Te jälgitamad veel lugu võib teie poeg jagada laiali pakikesi aadresitel, kus teda ootavad ees politsei. Mul kohe tuli meelde minu ema, vend ja kallis isa. Kuidas meil on tore elada. Ema, ma lubasin sulle helistada, kui noor sa oled, ilus. Ema, kuule, isa hakkab kohe pildistama. Ärkasin, koolis, oma klassis, minu sõbrad. Okei, ma õpin edasi, aga õpin paremini. Siis ma saan mitte 800 eurot, vaid kohe 1500 või isegi rohkem ja minu ema rohkem ei tunna puudutust. Ma õpin, ma saan targaks, ma saan rikkaks.